Susah ruen hendak dan mainan. Anu pokok. Kok jadi penyiar. Thank you.